undade cela simshayeleni izandla bazalwane. Hallelujah. Ngibulise kumama the president umphathi malibonke igama lenkosi ngicela naye simshayeleni izandla bazalwane. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Ngibulise kubefundisi otata abakhulu omama abakhulu omama bonke otata bonke obhuti nosisi egameni lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Hayi haleluya. Hallelujah. Hayi haleluya. Amen. Ndithi maniphakame bazali bami kungekho nto ndiza nayo. Malibonke igama lenkosi. Cha kukho isehlo esenzeka ngecawe ngoku sasuka apha enkonzweni. Jesus. Kuba niyakhumbula kahle ndandithetha ngabafana base South Africa dibala indlela inhlobo ngenhlobo ngohlobo aba involved ngalo kwizinto ezirongo. Malibonke igama lenkosi. Ngathetha ngabafana abahlaba abantu nabadubulayo kanti ngalamini tata ubhuti uzawuhlatywa. Malibonke igama lenkosi. Kwenzeka lonto ngecawe. Malibonke igama lenkosi. Kodwa ke wasinda. Malibonke igama lenkosi. Ngaqonda uThixo kumele ndiyibulele lonto ngoba omnye umuntu uye asweleke engakhange abe kanti uyahlatywa nokuhlatywa. Malibonke igama lenkosi. Yathi lonto kum uThixo usamthanda lamzalwane okanye uThixo usahlelele ukuba neziveza abazalwane. Akaliyeki inyawo lethu ekutyibilikeni. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Cha sincedwa into yokuba ithi yonke into ehlayo yehle sele kuthethiwe. Uyabona ingxaki esihlangana nazo ngezisibulala bazalwane cha zehlasele kuthethiwe. Nkosi yami. Hallelujah. And ukukholwa kuza ngokuva. Uba ungumuntu ongavayo ukukholwa uza kubamba ukuyeka kodwa sani kwinkonzo yokuba noba sehlelwa intoni masiphole. Hallelujah. Once ukholwa uyaphola bazalwane. Abantu babanjwa zidepression abangangathi kuba bengafiki kule ndawo besibona bekuyo sisuke siphole. Hallelujah. Jesus. Ayikuba bazalwane asizifuni izinto zehlabathi ngoba imoto siyazifuna. Kodwa imoto ikhona, imoto ingekho, sisuke sindilexe. Ngenxa yelizwi lokholo. Ngoba ukholo luthi izinto zingekho, luthi zikhona. Masingahambeni ngokwenyama bazalwane kodwa sihambe ngokukholwa. Ngoba nakuThixo sifika ngokukholwa. Malibonke igama lenkosi. Ndiphakanyelwa ifaith nje namhlanje. Indaba yefaith indaba enzima kakhulu bazalwane. Ngoba kukho amadoda amakhulu ayijikelayo lenkonzo sele ichazile. Basicelela uba kujikwa bajika. Sisuke sibanjwe lukholo. Ngoba kukho abantu abayithethayo kanti abayikholelwa. Amen bazalwane. Sibambeni nje ukholo. Malibonke igama lenkosi. Sibambeni nje ukukholwa. Bazalwane, masibambeni nje ukukholwa qha. Izinto ziyabheda emntwini wonke kodwa siquqela kule ndlu ngenxa yokuba amandla okukholwa wathatha bazalwane. Umzalwane umpontshwa ngabazalwana. Sigcina ukholo egameni lenkosi. Ndiyabulela mfundisi wami.